sam Ivan Klemenčić, slovenski čebelar iz Argentine. Moje ime je Livija i rada se ukvarjam s čebelarstvom. Ja sam Magdalena Jančev. Pčelite za mene su izvorna život i harmonija. Tije su primjer za savršenstvo i vistinsko Božje čudo. Je m'appelle Mathieu, j'ai 13 ans et je viens faire de l'apiculture le mercredi après-midi. Hej, mit navn er Jonas Vind, og jeg er 17 år. I år er det mit 4. år som biavler. Moi, mä oon Aila ja mä oon mehiläistarhaaja. Ja sam Luka, mnogo mi znači pčele i volim ih i bez pčela ne bi bilo čovečanstva. Hello, I'm Simona. I'm a little beekeeper from Slovakia. I really like honey and play with beeswax. I greet all viewers from Slovakia. My name is Tobias and I help take care for our orchard and apiary. My name is Fataya. I am a beekeeper. My name is Aya. I am a beekeeper and I love bees. My name is Muhammad Khalid. I am a beekeeper. My name is Jacob. I am 6 years old. I live in Virginia, USA, and I'm a beekeeper. Hello, my name is Ethan. I am 9 years old and I'm a beekeeper. Mam na imię Maksymilian. Volám sa Filip a som včelár.